Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дуккха а вежарша хоьтту оцу удхьия, цуьнан хьукм хӀун ду бохуш. Ӏелимнаха ал-удхьия суннатун муаккадатун аьлла, чӀагӀдина долуш долу суннат ду иза аьлла. И аьлларш имам Малик ву, имам ШафиӀи ву, иштта кхин а Ӏелим нах бу. Делахь а, цхьаболчу Ӏелимнаха имам Абу Хьанифа, Шайхул-Ислам Ибн Таймия, АллахӀа къинхетам бойла царах массарах а, цара ваджиб ду иза ницкъ кхочуш волу стагана аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьадисехь баха: «Я айюхӀаннасу, хӀай нах, инна Ӏала кулли ахӀли байтин, хӀора цӀийнан ахӀланна, фи кулли Ӏамин, хӀора шарахь а, удхьиятан, гӀурба дийр ду шуна тӀехь», элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман кана лахӀу саӀатун ва лам юдаххьи», шен и гӀурба де аьтто а болуш, гӀурба а ца дийна волуш верг, «фала якърабанна мусаллана», оха ламаз деш йолчу меттиге герга ма вогӀийла иза аьлла. Цундела бусулба стага ледарло йина, мало йина, дог ца деана, шен и де аьтто болуш верг Ӏа ца веза и гӀурба ца дуьсуш. Валлаху аӀлам, ва саллаллаху ва саллама Ӏала набиййина Мухьаммад.